Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, bani sogod ni on, sihol ma hita manjalo tada partonduyon, ai ma bani Kamis 23 Maret 2023. Tapi paima ai ase martonggo ma hita. Pasiak Ham ma hata-Mu in, Tuhan, ibagas uhur nami, ase ai homa gabe bohal nami bani goluh nami sadari on. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hata ni Tuhan na ondos banta, na gabe bohal banta, ai ma na tarsurat humbani Epesus bindu 6 ayat 16. Dear ase ibasa hanami, pairik-irik hita ibagas uhurta be. Ambah ni ganupan ai, jalo nasiam ma gantar haporsayaon in, ai taritopi nasiam do marhitei in haganup panah apuy ni parjahat in. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Dalam segala keadaan, pergunakanlah perisai iman. Sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Amen. Sonai ma das ni hata ni Tuhan. Sibolis selalu do berupaya naha laho menyerang kita dengan segala tipu daya, dengan segala intimidasi, marosuh tumang ia, naha ase terganggu pikiran sonai homa pargoluhanta. Makani sada do tujuanni ibagas na laho menggoda kita, ase roh daoh ni hita humbani Tuhan Naibata. Ase mago homa identitas kita sebagai anak ni Tuhan Naibata. Halani ai, untuk bisa mengalahkan iblis, porlu do sada kekuatan, sada alat na ipake hita mataluhon sura-sura ni sibolis ai. Firman Tuhan dalam Efesus on mangkatahon, pake nasiam ma gantar haporsayaon. Perisai iman dalam bahasa Indonesia. Gantar haporsayaon, aha do maksud ni ai? Mungkin idingat kita do kisah ni Tuhan Yesus ketika Dia selama berhari-hari berpuasa, sibolis ibagas menggoda Ia, mambere hasangapon, makanan, habayakon, apakon na legan. Dia tidak menggunakan kekuatannya, tapi dia menggunakan hata ni Tuhan na gabe perisai iman ibagas mataluhon ai. Tentu ibagas menghadapi haganupan in, monang do Jesus. Halani aha? Halani siang malam iblis selalu berupaya naha ase madabu hita hubagas dosa. Tontu huja pe hita malangkah, aha pe ihorjahon hita sadari on, aha pe na sihol lahonanta, pake hita ma gantar haporsayaon. Dari mana kita dapat itu? Tentu berdoa, mendengar firman Tuhan, merenung akan firman Tuhan, dan menggunakan gogoh humbani Yesus Kristus ase boi hita pamonangkon panah apuy ni parjahat in. Ase ulang mago hita, tapi lambin hita bersandar kepada Tuhan, boi hita tetap memegang identitas kita sebagai pengikut Kristus. Halani ai, Bapa Inang hita haganupan, pake ham ma, janah pasirsir ham ma setiap hari gantar haporsayaonmu, huja pe ham malangkah sadari on. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan bani hata-Mu. Tontu Bapa, marhite hata-Mu on pasingatkon hanami ibagas na laho mamakeihon gantar haporsayaon, halani ai do homa na gabe alat bennami untuk pamagohon, mataluhon sagala harosuh ni sibolis bani goluh nami. Tarpuji ma Ham Tuhan, bani goluh nami sadari on pe ondos hu Bamu ma homa. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo lambin marondos hu Bamu. Amen.